Dem baş, temaşanê hêja, bînê xweştevî, em Kurdistan ta xelek bikin û ya derd û derman xelekê me ser tunduristiyê ne. Îro xeleka me taybetî me behsa ew perda di navbera zik û sîngê de dibêjin de diyafragm bi zimanê erebî dibêjin de el hicab el haciz û taybet taybet me behsa ew çirandina godê perdê de çê dibê û çi nîşaneyê wê nakine û çi çareseriya wê nakine û kengî pêwîst e neştergerî û çi neştergerî hene ê ê klasîkî yan evên hebûne laparoskopîk yan tiriya tiriyaja tenzîrê wa ba. Mêvanê me Doktor Ebdurehman Hacî ya pîsporê neştergeriya giştî ye. Borda Sûrî pê re karê xwe li bajarê Qamşo dike. Îro em mêvanê me ya ser vê mijarê me guftûgo bikin. Tu bi xêr û selamet hatî. Xêr hatin. Zor spas. Tu ev nake ev îro xeleke wilo rastî xeleke taybet e. Ew perda di navbera zik û sîngê de we dijî de hicab hez bi erebî ew diyafragm. Ew nake ew perde ka ji me dibêje ew çi ye çi karê wê heye. Perdeke weke adalekê ye di nava singê û zik de dihêlê fasilekê têxê nava wa de ji bo tevlî hevdiyê çênebe. Bi talî dexteke selbî dide singê alîkariya wê tenefusê dike û û nahêlê adaê batn jî herin bikevin sedir. Ew bi çi ve girêdayî ye ji dîwarê singê wan? Ew bi adlaa ve girêdayî ye û bi amûd feqerê ve girêdayî ye. Tu cem te hebe dîmenek hewe te şayî min ser derdikeve ser tîşkê wan nekê? Ser te dît te nike xuya nake min ho zane di fasile di nava singê û zik de. Erê got dîmen digir hem ew navbera her de ew. Navbera her de ew. Tu nake ev ev dijin do cem doka paraşûtê ye. Paraşûtê ya hilmê dikişênî weka weka qubekê adale ya dihêle taqtek selbî singê de çêbe biheys nefesê bikişêne dikarî bê nefesê bikişêne. Ew rolay nake ya girîng di rola girîng tenefusê de û alîkariya zik jî dike daxt li ada a bike weke wîladê weke kebs wextê derkeve destmêjê alîkariya zik jî dike adalatê zik jî dike. Ev nake çi nexweşiyê taybetî yan canê dû bên zarok çê mij diya xwe re wala ew perde qeta heye û hunavî hemû çûne sîngê. Erê. Bi amiyê dibêjin fitiq. Fitiq di nava adaê zik de diçin dikevin singê de. Taban bêhtir diçin singê de çiku daxta selbî di singê de ye. Vekirinek nava wê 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 perdê de çê dibe ew ada diçine singê de. Trump zarokê ku zikmakî çê dibe ew perde hinek jê kêm e yan yan çi rehe ye? Na na xilqî xweşik ne sewiha ye. Weke niha ev em ê hinek ser behreke têbitiyê biaxivin. Tu ev zarokê ku nû çê dibin ji wara ew nake ew hesê dibê tiştekî hewarî ye, saetî ye. Belê rasta her derecatê wê hene te dît enwaê wê hene. Derna jê mede û kamil sidr de nefes nikare bikişêne fe bû isafî. Zarokê negihê pê ve belkî. Divê divê tu bikişêne vegerêne. Ew çareseriya wê çi ye ew nakê çareseriya wê? Çareseriya wê jî neştigiriya cerahî. Çûçik jî heta got temenê roj jî be. Emrê rojek jî be me tê li qisûr tenefusê ya. İnşallah. Ser zarok û wedayî dimêne û teşewhatê pê re dimêne rast. Weke wê niştegî li Qamşo çê dikin yanî. Belê. Tu niha mêne ser nexweşiyê dî çi nexweşiyê ê li wê perdê dixin? Niha em em ser vekirina nava wa de dimênin fetiq. Fetiqê wê nake sê new hene li gorî cihê wê nake. Goşdalîk li talîka hicab haciza Morganî emamî ye li pêşî ye û yê herî eşya jî di fitha merî tê de dinezilê ji sedr dinezilê batin de bêjin fituq fercî ye di ferca merî aya merî tê re derbas dibe. Ew jî çar sinfê wê hene. Yek inzîlaqî em jê re dibêjin diçe û divegerê. Ev çekî sivik tê. Yeke dî heye em bêjin muşter canib merî piçek ji me'dê quba me'dê bi merî re derbas dibê û heye heye inzîlaqî merî betnî û piçek ji me'dê derbas dibê û divegerê. Heye perde ha di vê dêre ha di vê dêre teqrîben dera qisandî re dera qisandî re ev merî betnî ye ev ciz'ê meriyê dizik de ye. Heya ev ev hevdû re derbas bin û heya singê bin ev bêjin canib merî heya ev kamil derbas bê em jê bê el muşterek ew. Heya vêce kamil zik derbas mede derbas bûbê di sedir de ew dereca çarê. Înzîlaqî derbas dibe û divegerê. Cizê banî tenê ji medê a. Bêje arada çêdike himûda medê ew divegerê de. Bêhtir êş êş çêdibe pişta em jê min xelf el qas pişta qasda êş şewatek çêdibe nexweş dibêjite ez xwe piştî xwarin xwar ez xwarinam hemû vegera vereşam derecatê vê ceyî derecatê bilind vê ce esrete hedim çê esrete bela çê bike xwarin xweş neçe xwarê ji iltiyaba meriya zêde yan dîqet nefes çêke mede bikeve singê de bêhntengbûnê çê bike yan bikeve tê de insîdadê çê bike mede kamil ketibê tê de insîdad çê bibe yan nizûfat çê bibe temewûd di medê de çê bibe. Xweş nakê di hemû pevre dest pê dikin ew nîşan. Na na dest pêkê de hîdî hîdî yanî bêhtir êşa piştî singê û û şewata piştî singê ev ev ya herî balkêş tê de. Doktor girêdayê bi qelewbûnê ve şêrûcanî. Berê esbabê te got yek jê xilqî ye. Yê dî jî daf di edelê de heye. Sewa nexweşekî qelew bê yan bi emir mezin bê edelayî zeîf bê nexweşê qelew daxt ser zik zêdetir dibê wîladat wanakê hemû dihêlin daxt ser wê edelê çê bê ew ew vebûn vebê. Tora ew jî ke weke va şiranê weke va fitû ew fetqê êlo. Ew jî biço ferah dibî. Ew jî biço biço ferah dibî. Belkî ew nakê hinek jê belkî jihan aslan hene. Xelqê biçûçik bê pê nehsê biço biço bi emir re mezin bibe ferah bî. Ev çi çi sedem hene ew zêdetir bî. Zêdetir bê min got te bêhtir awamilê eno edala zeîfe û daxt zik de zêde ye daxtê li e'dayê weke madê wa dike dikevine sedem. Tabii hene xweşî hene taybetî dihêlin ev ev fetiq zêdetir bin. حتى ما قول ضعف خلقي عوامل وراثي حتى وراثة جي دهيلي و نخوشي عصبي جي شلل د حجاب ده چه به او جي دهيلي. تو گریدای جی نخوشینو که به هنابا دهبن به قبض بواره بیان. بله من دهبن. ضغطا زک زیده ببێ چ سواء ویلادە بێ بۆزنا زێدە بێ قبض بوارە بێ سوال کوخکەکە مزمن gelekî tadariye bike çi daxt zik de zêde bê ewzan raje ewzana barê giran dihêle fitiq çêbê. Tu dihan çi bi carna jî hawarî ji qezaya yan ji ketinê yan belê radî radî esbabê radî esbabê radî ضغطك الزك bû معده کرد بله ما ما ديتي حادث چه ضغط الزك بوي معده كتيت صدر ده او عملك اسعافيه او عملك هواري اسعافيه هواري تو هناك ايه پشتین خوش هات کی اب نشان بگوتن چه علف هناك ناس كين وبيجي اف نخوشين اف دەستپێک ئاعرات ئاعرات هەری هەری گرنگن دوورانە سوورەت هەنە تەنزیر هەضمی علوی هەیە تنظير هضمي علوي كفند معدادة ميزانن و او معصرة نافا مري ومعدادة وهاتي كتيت صدر ده يعني نزله ويان سسطة يان دفقرت صدر ده. اف بتنظير هضمي يان صورة ظليلة دقرن بوضعية ترادن بو. سريواد نزلين مجيواد هلدن مادا ظليل دفخن دبينن و و و السنق فقرة سنق سنق ده. طبق محوري جي دورا خد ليزي قالكي طبق محوري مع شرب مع دا ظليل دفخن. بس تيبت تينا سكربي يا تنظير يعني افي افي ولو السفك بتنظير تينا ناس كرن. تو اوجيكي اوجيكي يعني استهنا قناغي هنا درجاتي هنا بله افي افي فرجة المري چهار درجة هنا ما قلت انزلاقي درجة يكي درجة دوي جانب المري درجة سي مشترك درجة چاري مع ده كامل صدر ده. يعني هم سر بيجي درمان كرنا وناكي شو درمان كرنا وناكي حالة السفك وكما قلت يعني قلك خل هي اف اعراض بوارة هاي تقريبا بلكي زيدي شي صديق خلكيها اف اعراض بوارة هاي. Yani asta sivik dê nexweşiyê de jî Astê sivik hene a. Îlac em jê bên teğyir nemat heyat heyata xwe biguherî. Qelewa xwe zeîf bikî. Xwarinê berî razanê nexwe weke xwarina giran, duhun, meşrubatê gazî ev berî razanê bi du saeta sê saeta nexwe. Divê made bi serfênê nûka xwe dirêj kê razin. Yani gelek nexweş hene ku şîreta tenê şîretê me wa şîretê te Şîreta a. Pêk bêne wê baş. Şîreta pêk bêne yan serê textê xwe hildê ji bo made vegere a. Ew asîd jî nevegere sî. Heta nexweşiyê ku can li ser dim tirş bû yan asîd çi bû. Ev hemû ew Ev fetiq hîcabî ye galibên bi sebebê fetiq hîcabî ye ew ew hemû de vegere di merî de ew wê eradê çê dike. Heta carna hemû de digihê huncura digihê huncura iltîhab huncura çê dike ve bêje te ez dikuxim êvara xasnan sual leylî ez sibehê dirabim ez dikuxim a şewtê kuxka wê iltîhab huncura iltîhab girtiye. Domnakî hemû jiyêne wê carna belkî jî hin jî xwe rez dikî dixwin yan Belê ev bêhtir bi xwarinê ve girêdaye yê heş xwe hebê xwarinê barî razanê nexwê ev sivik dibê cem wan nake. Hen hev nexweşî ev tu ev nexweşî esas bike cem nake. Wê baş bûn heke mesela qelobên xwe zîf bikin yan heke Wê em nabêjin başbûn sed sedî bes no wê sivik bê. Hem em bêje kî ji we nake pêwîst e jê re neştergerî yani. Wê cepê neştegerî bêhtir ji vayê îxtîlatatê mezin em jê el-futuq el-herîce weke mesela mede di sedr de bê ev neştegerî çare nîne yan ez yek reddî çêbû û fetqek çêbû ev çare nîne yan xilqî çêbû mede di sedr de divê tu binezilênê ser arada dimênê bêhtir aradê sarix emelî ji war divê hinek jê hene Ma aradê wa ne gelekî sarxin bes diteebin ji heyata heş heyata xwe hebin fe berê xwe din neştigerî. To nakî bêje kîjan nexweşî hûn dibijêrin û dineqêrin ji bo wî got ev nakî neştergerî ye. Kîjan nexweş yanî guha astar me bi neştergerî. Me got te aradê sivik piço piço zêde dibin tehemûl nake nexweş û û weke bê tewsiyatê me jî pêk têne û û baş nabê sivik nabê serê û fitûqatê hericê yê gelekî giran. Tu çi ji nexweşê çê dikin berî neştergeriyê hezirkirina wî nake Hezirkirina wî ehem şî teşxîs e. Diwarê şexsandin û teban mo tenzîrê îcbarî jî çê bike mêzêne ka wedayê me'dê çi ye. Nexweşî tê de hene nîn belkî ne ne fetiq be belkî la subhanallah tîûmerek be tişteke tişteke dî be diwarê şexsandin xweşik nûkanê mo berê xwe dê niştgerî. Û xeyn û ji ew nexweşiyê doktorê ê dil wî bînê û Nexweş nexweş cehiz bê ji emeliyatê re tehemula emeliyatê ke nexweşekî xutûret ser dilî wî heye bila bila ew eradmên pê re ne hewcet wî derbasî emeliyatekê bin xutûretê de. Yani mebesta me jê çi nexweşî neştergerî weke neştergerî dî. Weke neştergerî dî ne bes Warê amadekirin dilê wî ye, singa wî ye, nexweşiyê diyê pê re. Textîtî ku dil hemû jê lazim çê bike. To kişiya nexweş hene ê ku ji war çî nebe neştergerî. Yanî pêr heye bes nexweşgerî jê çawa. Nexweşî tu nikarî pê bixedirênî. Nexweşî tu nikarî pê bixedirênî. Ê dixtirê neke metirsî hebe. Metirsî hebe tu nikarî bixedirênî. Weke kişiya nexweşa weke. Nexweşiyê dil, qusûr qelbin, qusûr rîana. Ten oksîjîna we nezabta bi emer mezin in edala zeîf e çiqat emelî kê jî vale ye bi fetqê careke dî ev nake. Binak yanî gotî tiştin berî tiştan e. Berê. Berê. Dilê nake bila bila bu arada re mêne ma çima tê. Tu girêdayê bi temen bi temenê mirov. Her temen zêde dibe edala zeîftir dibe. Belê. Di malbata de pitir hejên kam? Awamilê wîrasî tê de heye. Tu got kî ez temîn dest pê dike bi nexweşî. Tê heme got hinek hene xwe. Na xelqê ya heye û hin hene ji xortaniya xwe ve arad bar hene. Û hin gît bê bare zêde dibê. Û teebin ji heyata û qewîtiya wilo ka bila serê textê te hildayî bê xwarinê nexwe heşxwe û tûjayiyê hebe heşxwe û dihûne hebe heşxwe Aciz bin ji wê heyatê. Tu girêdayî bi reştina tiştê giran. Rast belê nema got daxit zik de zêde bê a rajê bara. Weke va kesê dirajina çuwala rast çuwala da. Tabi nakî ew ew ji weke weke ev tiqîdiye wê ji girêdayî bi nû. Ew jî tişt ew jî hêtê zika. Ew jî weka wa fitqê dît fetiqê adala divebê. Belkî ew diyar lewaztir e ji ve yanî pişkî daîftir e ji ve. Belê daîftir e ev fithetê dê ye. Merî tê re derbas dibê. Tu niha hatin nexweş me bijart ji bo yê neştergeriyê û derketin û ew nakê amade ye karê çêkê. Çi cureyê neştergeriyê ye? Pişika klasîk behs bike. Niha berê cerahî divekirin. Behsa klasîk bike pişika hinekî ji me re û çi dikin, çi divekirin wekî berê. Em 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 mebadiê tiştê tebîî divegerên wek dexta merî em vegerên wek dexta raheya medê. Mede dextek tê de heye. Divê ew ew dexta merî xurttir bê ji dexta medê. Ew cizê merî yê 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 betnî divê vegerê di betin de ne ne neçe sedar. Sîgê vegere dekeve xwar bigere. Ev qe'l me'dê divê di betin de bê. Ev mebad ê wê ne. Divê tu hîfazê ser vê wed'iya tebîî bikê di cisim de. Tu me'dê sebitê min dever neba. Belê piştî em emelî dikin soyqê digirin, fitqê digirin, em me'dê em vê qe'ê li dora merî dilefênin, em jê bên emeliya nîsin. Em dilefênin sêkê la merî ve ji bo merî jî mênê tê de û him nevegerê sedir de jî. Tu ev nake hûn riqe jir dên weke Heya halat pîne dên pîne em dênin yê mezin de. Yê biçûçik be. Weke pîne zikî dî nefse. A nefse pîne pîne brolînin vêce double face hene em dênin ji aliyê zik ve iltisaqê bi em aware çêne. Em wê qulê teng dikin û weke berê dibêne. Em wê qulê teng dikin bê heys Xwarin bi merqê ne zêde tanik jî bê ne zêde tanik jî bê a û em qa'il me'dele dilefên. Ev taban emeliyatê nîsin û dor û nîsin muedela sê çar emelî ne bêhtir em nîsin çê bêhtir em nîsin çê dikin me'dê lê dilefênin 360 derece. Tiştê çiqas wext dixwî? Saet û nîvek teqrîben. Tu piştî nekî hinek li vegerê ev çika nakî? Adala zeîf bibe mumkin e dîsa bi fetqê careke dî daxtek zêde lê bibe. Nexweş heş xwe bine nihaya careke dî vegere. Divê na divê heş xwe be tiştek sed sedî nîne dinyayê de. Tub de واحد زائد واحد ليس ضروري. جا nexweş jî erêkî. Erê divê divê heş xwe hebe. Tu wextê ku lê vegera ew jî dîsa te çawa bike yani. Ser wada dimêne lê vegera mod karê careke dî emeliyatê fetqê naks şixulê. Mo ruqayê pînê dênim got fitqê mezin bê mo pînê dênê û fitqê vegera bin jî tê careke dî tê pînê dênê çika ew edala zeîf e ji ber wilo vegera ye. Tor te got di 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 cureyê dî hene hinek jî ew qul pêşî çê dibîne li cihê boş dalik û morganî. Çareseriya we kengî ew niştirî ji we lazim. Ew ew bêhtirîn xilqî tên çê dibin ew mewcûdin a eradê we wadhin cem zaroka zû tê şixulandin. Ew nakê nakê vê astan wê ku nîşana çê ku ev çûçka yok. Ah kêm me bi emr mezin me me çendek dîtine bes no kêm bigihne wî emrê mezin. Zû tê şexsandin ji ehradê we. Te piştî neştergî xilas bû te got dor saetê xilas bî. Çiqasî nexweşxaneyê nexweşê bimînî? Nexweşê me taban rojekê dibêne meşfê de roja dî çê malê. Çekî bi tankbûnekî behsê wextê xwarinê dixwe fetreke wê çê divê xwarina ewilî em jê bên sewail isbuekî piştira xwarinê rehin di isbua teqrîben heta vegerê xwarina xwe ya tebîî bixwe heyv û nîvek jêr divê. Tu ev nakê te got ji alî xwarinê jî hûn çi yanî Xweparêzê ji xwarina tişt na? Belê dîsa divê xweparêzê ji tişta dexta medê zêde bikê. Û karê xwe kar her Karê xwe normal. Çi tişt jê re qedexe ji karî wî na? Barê giran adala zeîf bê barê giran dax zik de zêde bê fetqê ne. Û tişteke dî heye fet qiya nema vereşandin nema. Cem vî însanî ma mudad qiya çêkiriye. Ev mudad qiya ev însan navereşê. Bivereşê zêde mumkin e fitqê veke. Tamam enê ser xela nişonê xwe ji zanibê noştirgeyê nakê serkeftiye necihiye emeliya wî. Radyoyê baş be? Cihê baş be. Ji te lahizê ne heyata min baş bû. Ewilî çikekî wê bi zeîfbûnê behsê zeîf dibe çik û xwarina ewilî xwarineke rehin sewail piştre xwarina rehin piştre em ho li himyekî re derbas dibe qa'il me'dê jî tanik dibe fe wê biçekî zeîf bibe însanê qelew wê biçekî zeîf jî bibe û piştre wê bi tehesnê behsê wê bêje heyata min xweştir bû. Tu niha behsa neştergeya klasîk re ve evê nû çi ne vê dirya Dîsa nefs tîqeniyat bi tenzîr Bê gozik vekirin. A pê zik vekir çar qulin pênc qulin. Çar pênc qulê her qulek nîv santêma em têra wê emeliyê kamil çê. Ew jî pîne tê pîne derbas nabe têra. Dîsa em pînê dikarin derbas kin her tişt derbas bê têra a. Ew çi nexweş tê bijartin ji wan ev nakî ya klasîk e û ev ya Niha care berê berê kesî xwe bi vê emeliyê de nedida çiku îxtîlatatê zikvekirinê bêhtir bûn ji îxtîlatatê wayê aradê sivik. Fe niha piştî tenzîr pêş ket Bêhtir em dişuxulin îxtîlatatê kêmtir bûne ji zikvekirinê. Fe tenzîr tişta tenzîrê tu meftûh jî dikî. Tenzîr çar qul pênc qul in zik nayê vekirin. Dîsa nefsê mebadi'a tê standin, nefsê Ruq'ê tê danîn, nefsê xiyatê tê çêkirin, hemû bi rengekî serkeftî û na dîtinek bêhtir, tîqeniya tenzîrê dîtina me bêhtir e tê de, kamîrê tu dibînê, tu mezin dikê, tu dibînê, tu xweşik dibînê bêhtir. Em cîrahiyên derbas dibê piçekî bilind e, cira wê nexweş e. Derba kî lê nayê xweşik. Derba wî lê nayê yan divê fetah birîna xwe gelekî mezin kê. Fe bi tenzîr hişt ev emelî pêş bikevê. Tu ev nakê neştergehê her dijî kê benca giştî ye yan benca lokal? Belê benca giştî. Ya ya çikî kes Her du jî her du jî bilind in benca giştî çêtir. Piştî nakê çi qas nexweş dê got heta vegirê xwarina xwe bixwe avê vexwe. Min got rojekî di meşvê de mêne pê xwarin isbuekî ser sewa lê Sewail piştre xwarina rehen da heyv û nîvekê heta vegere xwarina xwe tebîî bixin. Tu dixwazin her ji ber navbera ya niştirgeya klasîk û ya laparoskopî ku her kesî başbûnê bêje û nebaşbûnê neke ji bo nexweş kilo Niha ya klasîk me gote te car berî niha pê çîk nedikirin. Ji wê pê ve nebû. Ji wê pê ve nebû û tîqeniya wê zehmet bû, dareka tenik de bû, cira wê nexweş bû, îxtîlatatê wê bêhtir bûn. Xwe bi ser emeliyatê de nedidan. Bila nexweş wilo be çêtir e emeliyatê. Cerrah jî dihişt heta ku tehmûl nekiriba nexweş. A fe fe bila wilo me ne çêtir e te tu wî emeliyatê. Lê piştî tenzîr pêş ket û cîhazê weke harmonîk yê diqusênin şehmê û dixesirênê xiyata tenzîrî pêş ket miho dikarê steblerat hene miho pê xiraze miho wê ruqayê bisebtênê Hemû pêşketina edewatê me gelekî pêş ketin bê heys bi tenzîr em pê rabin fe gelekî bi ser emeliyatê de çûn bêhtir. Û çi dicî ki ji bo nexweş vinakî birîn tê de nîne xwe tê gora prostokovî. A çar qulin birîn tê de nîne xiyata wê jî tecmîlî ye û xalsû. Zûtir rehet bin jî. Zûtir rehet bê piştî. Tora ew jî kê belkî vegerê li wan ke wan jî nikişt yanî he ew jî kê cek Cem her dike weke heva. Weke yanî Cîrahî û tenzîr weke heva. Her tişt Nisbet nukis weke heva. Teqeze ne vegerê nîne. Qeniya me tenzîrî arîkara bêhtir bi jiya cîrahî. Mesela her du jî ke nexweş ji xwe belkî lê vegerê. Her du jî weke heva nisbe her dike weke heva. Ya hekata ya ya li proskya tenzîrî vegera û li Go vegerê dike dîsa nefsa tenzîrê şekil. Tenzîr vegera tê dikaribê nefsê tenzîr çê bikê. Cîrahî vegera mumkin e iltisaqat hebin te nema karibê derbas bikê. Neke derbas bikê. Tu hemê ser ev ji aliyê neştergerî ve weko dijî metirsiyê go çê dibin ê ê zanistiyê weko dijî ixtilatat ilmî. Yani çi neştergerî ke hebe di cîhanê de. Belê her. Em dixwazin tu hinekî behsa wekî şîrove kir taybetî ya vê vê. Wek wek ey emelî îxtîlatatê nezfê hene, ey îltîhabê hene, xeracat çêbin, eziyetê merî çêbin, nasûr çêbibê, belê vê nake jî vê ca eziya mubhem ehem şî ye. Mubhem Merî ve têk pêşek paş aywa mesûl e ser tasîba me'dê û em'aa. Ew nake biderbê bewaba me'dê ya xwarê nema divebê. Fe divê hej hej wê nake hebin, hej wa esaba hebin. Û weke ey emeliyê dî xutûratê wa yê jî hene. Tu ev tiştê min gotî min rastê got çê dibin her kesî çareseriya wan nekî heye. Bes em nake tiştek çareseriya heye. Ê neşterger tê dêniye ji bo xwe şê zanê bin. Em nake her kesî çê dibin. Belê. Û cîhanê hemû çê dibin em nake. Belê hinek hene bi destê ne bi destê me heyr insanek muarrad e jê re. Nisbet el îxtîlatat di ehsen merakizê alemî de heye fema belki cem e. Tu nake ji war lazim e antîbiyotîk dermana bixwinê. Belê em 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 ser fetrek kêm didina ne weke bi tenzîr bê ne weke fikirî antîbiyotîkê wa jî em kemiyek hindiktir didina. Çend rojan didina wan nake ew? Aha ilmiyen rojek bes e. Zanistiyê rojek besa berî emeliyatê derzî galtiya ba be besa. Bes ê me em em ji bo heke la sem hala tiştek çêbû bi hewalan de em didin heftîkekî. Zanistî ve ji bo nexweş zanî bin ew dozeke prophylaxis e. Yani derzîk lazim e berî niştergeriyê Belê bes û hew. Bes hemû din ji tirsan ji iltîhabê eqametê ev jî kê ne sûcê ê neşterger. Ne sûce rast ma ji nexweşa ji ji nexweşa ji emeliyatê ma. Gemarê çi kane. To niha ev nexweşî xwîn ji nexweşa lazim e? Na. Emeliya me ne nasife xwîn jêr ne lazim e. Ne ku weka feqir demek pê re hebe ma bi hedrê nêt ihtiyata. Û nefesanekî zû divegirê nefesanekî Belê belê. Nefes wek weka emeliya emeliya adî. Tê ew pirên dendara zik û sîngê de xwe tê hilma xwe bibê neêşê. Wê biêşe ji ber wilo em piştî emeliyatê dibêjin nexweş balona piv de yani nefesa kûr bikişêne ji bo nefesa kûr bê bêne têşihê hîcab gelekî mu'lim e. Ji bo piştî cihê xwe bigirê xwe. Belê tê têşihê fem dibêjin li balona piv de wextê balonê piv de nefesa kûr dikişêne sing divebê xwe diferdê. Dermanê êşê dikujîne musekînat wan nake? A belê musekin cibarî jêr bibê ji bo nefesa kûr bibê. Musekin nediye de ji êşa nikarîbe nefesa kûr bibê. Tadariyê li singê bikê. Ev nexweşiya vê çara dixwin ergê dixwin dixwazin kişa tatuajî kê ji bo vê niştergeriya heye taybet belkî zehmetî bêtir hebê. Çi nexweşî nîne çixare destê xwe nekirî tê de. Heta ev jî. Ji bo kesî pêr çê Ev nake hemûda made zêde dibe iltîhab di made de merî de çê bibê Çixare nahêlê baş bibê. Ev ji xêr e tadariyê li fişê dike û kêmayî tenefusê dike. Ev divê berî hinek çiqasî çixarê bisekinê qedexe kê heta. Niha yufedel bisekinên. Ser wed'î dimêne, ser wed'ê singawî dimêne. Mo singawî mêzin ka wed'ê singawî çi ye. Piştî wê qedexe ye ji bo. Piştî wê nake yê ma me ser yê ser xwe bikin pêşinê de qedexe ye. Qedexe ye vêca. Qedexe ji ey însan re qedexe be ji biya me hop kin. Weke biya kî Tu ev neştergeriya te got laparoskopik ev tenzîrî cemel bajarê me Qamişlo Rojava heye. Belê belê em çendek em em çendek em çendek a şixulîne û serkeftîne. Serkeftîne elhamdulillah wedayê nexweşiyê me baş e. Belê. Yani ne ku pêwîst e herin devera dî. Na na cîhazê tenzîrê, burcekî tenzîrê paqij, diqeta kamîrê baş, cîhazê harmonîk hemû tişt mutewefir e li vê dê û dişixulîn a belê. Tu navê êne bi ser vê citê ev ev neştergeriya te behs kir nêzîkî ev neştergeriyê vê cihê hinek pêk têne ji bo ku elema xwarinê bixwin evê ku qelwiya xwe kêm bikin. Sanna madê. Erê cirahetin qas li wezn ku. Em dixwazin hingê şêwekê behsa wan jî kê bikin. Ew jî weke vêne nêzîkî vêne. Ew jî weke wê nake ne, ew nake nexweş gelekî qelo. Dîsa bi tenzîra. Nexweşekî gelekî qelo tirabê zik veke birînek mezin zû baş nabe, nexweşê qelo a hevqa bez zû baş nabe. Fe fe em em tenzîr piştî tenzîr pêş ket, ew jî pêş ket. Weke wê weke fitûq hîcabîye gelekî pêş ketin, stabler hatin, xeraz, duqsên û Dixerizên û dixusenê. Dixwazin behsa weke çîrokeke çend çi cureyê wê hene, çi enwaê vê niştergiriyê hene? Qisma de slîv heye, ev ya herî şaa, ya herî em lê dişixulin, madê weka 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 xertûmekî lê dikin. Yani wê teng dikin. Madê tenik dikin, dixusênin ya qa'il madê madê tê halo bixusênê. Weka weka xert û borîkî lê bêrî. Ev ev cize wê çi? Ev cize mesûlê hormon grîlîn, hormonê berçîbûnê mo pê dihsê. Ew hormon nema ifraz dibe, nema berçîbûnê behsê. Ew parçe jê dikin Ev parçe jê dikin wê qula tenzîr çikekî feratir dikin û derxin. Poşman bê tadariyê xwe bike li me'dê wê fera bike dîsa. Hinek jê hene fera dikin dîsa. Ev mewdû divê nefsiyên nexweş jêr hazir bê. Nexweşê nefsiyên jêr ne hazir bê. Carê berê beroşek dixwe niha çawa qedehekî bixwe. Fe tadariyê xwe bike dîsa fera bike. Tu ev nek tu gotiya slîv e. Xeynî çi ne? Slîv tey heye pê tu bixusênê tu bi tewênê di mal de. Heleqe heye heleqê dênê vê dekê de. Heleqê dênê. Tehwîl mesar heye madê di vê dê re dixusên qetekî ji em'a tên pêve dikin teqsîr ev em'a êdî hemû bûn xêr wezîfî yanî xwarin duwar naçe nayê misas kirin kem ya hindik. Belê. Ev hemû Qamişlo çê dibe. Ev hemû Qamişlo çê dibe. Bes na em bêhtir silîf dişuxulin. Yani tey made û îxtîlatatê wê û heleqa û nak hemû ne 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 serkeftî ne weke ya silîf. Fe ji ber hemû silîf dişuxulin. Tu ev kî nexweş ji ware baş in kê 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 dibêjin ji ware nexweşiyê ku yani kê ku giha vê astan û Dest mijareke nû bikin ser wezna wa tûla wa muşar bedanê mo hesab ki qelew çekte Na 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 wilo na hesabatnê me hene em çê dikin ji xwe re ser wezn û tûl û mişarek heye em çê dikin hesab dikin em li gorî wê nake çê dikin. BMI be mişar bedanê. Tu binak yani nexweş pêra yani heye Derfet heye bir hinga derma bi xwarinê û dermana xwe. Taban divê tu ewlî destpêkê diha ser himyata meşê wî tu nexweşiyî mêzênê, nexweşiya esebî, nexweşiyê giddî belkî ew sebeb in qelewbûnê ne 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 sûncê xwarina medê. Tu hemê ser ev vegere mijara xwe ye ev fetqê ê dana navbera sîngê û zik da. Ev ê êgo bi qezayê bar çê dibe. Qezaya trimbêla wa yan êgo ket ya reşte barekî giran. Ew çi Ew niştegerêkeke isafî ye. Ew nake her kesî ku ji wer çêtî xelebe ne? Her kes muarada tu zik vekê made galiben yan kolona fetiqiye çot sidir de tê vegerên tê hicabê bidrûyê ruq'a lazim bê tu ruq'a jî dênî. Çe çe eziyat hene ya me heye tehal û made pevre sidir de ne tehal mutemezziqe tê patereş qetayetê rakê jî dîsa. Ha tu ê vê ê hewarî hemû niştergirek Hewarî a. Ew divê ji xwe divê nexweş lê nesebine. Niha derecatê hene te dît mede û tehal sedir de tê vekê zik vekê cîrahî. Ema te bibîne mede tenê fetiqiya û nexweş mutehemila ji erada re bêhna fera were hedrandin tê tenzîr derbas bû. Derfet hebe tu tenzîr derbas be, derfet nebe a çirahî. Wek wanek ew jî ke pîne ji war lazim e mesela rûtê ji war lazim e. Bêhtirîn pîne ji war lazim e. Hicab sax mutemezih. Tu niha nexweş ê hewarî bû êdî bi piştî xilas bû çi şedet li wî ne piştî niştergeriyê çi şedet lê dike. Çi nexweşî xwe niştegerî bigire wele neke. Yê bêhtir em şîreta din ji bo yê yê niştegerî çênekirî heşqa me dîsa got esbabê wê nake berê bigê wê çikê. Te heşk xwarina xwe hebê. Piştî xwarinê bi sê saeta heta medefa le nebê xwe dirêj neke nerazê. Xwarinê duhun. Hicm madê dagirin meşrubatê gazî ne, çixareya tiştê muasîra madê sist dike weka qehwê çixareyê wan nake. Serê textê xwe heka gelekî aciz bê hildê nerajê bara. Esbabê wê çi ne tu esbaba tu Tu divê heş xwe. Ew ser sûcê got çi? Sûcê tu çi kiriyan? Heye nexweş ne tu got evê got berî bigihê neştergerî jî karê xwe jî xilas ke ka. Belê tu gelek xelk buar heye nisbet gelek mezin ev tişt buar heye fitûq buar hene fitûq fercewiye xasneyê di cem merî re. Fitûqê wa hene û heyata xwe mutemersin pê û mudadat hemû di dibin. Wela hemûda cem heye hebê madê dibin hemûda sekinên împrazol û PPI wan ake dibin û pê pê muteaqlim bi heyata xwe re û wilo maşîne. Tu ne hemû ne hemû ma çine neştegerî. Tu lakin ha tu gul cemel navendê qamiş wekî hûn şoyna. Ji xwe dîmenê te jî hene ê ew niştergeha tu şixulî me jî para bikin ser temyanekê. Çi şertê hene ji xwe şer giştî nexweşiyê got çine niştergeriyê nexweşiyê got çine emeliyat te bikin. Dixwaz nûr şiretna lwapkê giştî. Şiretna lwapkê heş xwe hebin berî tu bigihê niştegeriyê. Heş xwe hebin hej heyatek selîm hebin. Tik zêde qelewî xwe zeîf bike, riyada bike, hej xwarina xwe hebe, hej dihûne hebe. Ema şrobatê gazî ne bi darûret here qeyne kola vexwe tu ser de razî. Hej heyata xwe hebe, riyada bike, ne raje barê giran. Riya hinek jê fêm dikin riyada te'b e. Na te'b tiştek e û riyada tiştek e, tiştek wilo sivik. Meşek bê, sîbaha bê, tiştek wilo sivik. Carna jê çawa hinek jê sporê nakin û gotkin jî. Xwe dine kuştin diraje bahra ev nav navê bû te'b ev nav nebû riyada. Sal nûka çêb go krizê futbolê lîzê du saeta. Arê. Ew jî kebe kîne gilkî. Divê divê leyaqeta wî hebe her her tiştek hedê wê hebe hedê xwe nas ke li vê de kes te'bîn basa dest dev jê berdê. Û berî neştergê tu dîsa me mijara çixara dixwazin dubare kin. Ji bo gelek jî çixara û ji xwe nexweşiyê dî şekir ew jî kê ew jî li Metirsî ser birînê heye, ser niştebî bi xwe ne serkeftî bê. Ew jî kê divê ji xwe bisekinîne û Belê heş çixara hebe min got tedarî li fişê dike şekirê xwe bizabitêne şekir binezile bi heddekî mesmûh ji emeliyatê re. Nexweşê şekir birînê we zû bi zû baş nabin asabê we yê tenik xirabûyî ne baş nabin îltîhab digirin. Temaşevanê hêja weke we dît em hatine dawîya programa xwe ya derd û derman. Mijara me îro li ser perda di navbera zik û sîngê de bû ya hîcab haciz û taybetî ser çirandina ku tê de çêdibin, fitûqê tê de çêdibin. Heta xelekeke nû ya derd û derman bên di xêr û xweşiyê de, dema bênê xweş bi xatirê we hûn bên di xêr û xweşiyê de.